Madam. Yes. Bread dey. Yes, bread dey. Come give me, come give me. Okay. Oya, give me the big one. 500. Ah, 500. Yes na, you no know say bread here, flour sef cost. Madam. Oya na, give me. Okay. Na wa for you. So you wan really buy that bread for 500? She wan shit you. The bread too dear. Are you playing? What type of playing is this? Go house. Come back later. Come on, yeah. By there, the bread go don cheap well well. Madam, keep the bread. I'll come back in the evening. Hey. Hey. Na wa for you o. Ah. Thank you. Madam. Yes. Oya, give me that bread. Okay. How much now? Ah, na 750 now. Madam, no be 500? No, dem don include flour. Na wa for you. From 500 to 750. I don't want peace. How much I buy this bread? I want problems. This woman wan shit you. Go house, come tomorrow morning, come buy the bread. The bread go just cheap well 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 well. This man. She go give from 150. No be juju be that. How much I buy the one? No buy am, dey go house. Madam, no worry, keep am. I'll come tomorrow morning. Ah, who be this person now? Dem send you come? Madam. Hey, Ogbelika. Wetin you for don buy since yesterday? Bread don dear o. Yes na, dem don increase bread. How much now, madam? Na one two. No be juju be that. I don fuck up. I don fuck up. From 500 to 750. From 750 now to one two. I don fuck up. One two for bread. Efia, she wan shit you. Dem no dey sell bread one two for anywhere. This man. Go the bakery direct. Na 50 naira dem dey sell am for there.